Nag-aantay ng biyaya sa nasa taas tayo lahat. Dun sa nurse gagin, papatayin din. Makrabay, dito lang. Dito lang muna boy, wala pa pumapasok. Tara boy, kabila. Kabila, pamid. Dito lang, wala pa pumapasok. Chaos pa nasa loob. Dito lang. Tara, par tayo. Par. Par lang. Dito lang ha, sa taas lang. Wala pa sila kalaban dyan. Okay, dito lang. Katin natin yung ano dyan. May pumasok ni Murad ha. Dito lang ha. Kagi. Wala, makikliban tayo dito ah. Okay, dito lang muna. Tuwak mo sila. Okay, dito lang. 3, 2, baba. Baba, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Balik na after combo. Balik na, chain. Balik na. Takbo boy, takbo. Ready, 1. Up. Baba. Reso mo champion Nix oh. Ano yung reso ka? Wait na, Nix. Ayun oh, ready, chain. Up. Ready. Ako reso. Walang BA boy, hindi na BA. Wala pa siya na reso. Tara dito, compress, pamit tayo boy. Oh, Miss siya. Naka-up pa. Sige. Makro. Tara. Tara pa, ano tayo, makro. Dito lang sa baba. Tingnan niyo, rotate yung camera niya. Tingnan ko yung kalaban. Dito lang muna. Tara, makro nga boy. Sino? Tara, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Atras. Atras lang ha. Tara, balik. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Yung madapay biyo ko niya, no? Ready, combo. Up. Atras, boy. Ready, 1. Up. Ayun na ako eh. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. Isa pa. Ready, 1. Up. Bihin nyo yung mga FS boy para tumama yung stick natin base. Okay, dito lang. Pasesrebit ako. Ew din na. Tara, angat ka tayar. Apa kayo araw nga boy? Ay, niluwan na. Bigyan mo nga muna ng gold si Koes. Bigyan pa na si. Meron Ito. Okay na? Tara. Apakil. Tara, pasok. Pasok kayo lahat boy. Pasok kayo. Okay, MH base. MH. Dali. Wala. Tara, makro lang. Makro lang, andiyan kayo sa angat kagad boy. Wala magpapaiwan ha. Angat muna. Ready, 1. Up, balik. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up, atras, angat. Ina mo. Grabe ko. Hindi ko muna pala binalikan. Apak mid boy. Apak mid. Kakaramid eh. Apak mid. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Sige, dito lang, portal lang gagalaw ha. 8, 7, 6, 5, 4, 6, repeat naman base. 2, 1, ready, combo. Up. Labas na lang boy, labas. Puta, walang nag-6 repeat. Aray nyo ah! Hirap boy ah. Ano yun? Pakil. Sige, CS repeat lang sana base. Papalaga natin sa portal sana yun. Labas. Pakil boy. Apak mid. Pasok. Oh, labas. Labas mo na. Bibigay nung ano boy. Labas mo na, babalikan natin. Apak mid. 3, 2, 1, tara, pasok. Ito, 8, 7. Sige, CS repeat lang. 6, 5. Palag to ha. 4, 3, 2, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up, linis to ha. IC, sa likod. IC ha. Ready, combo. Up.
Ready. 1. Up. Oh, labas na macro. Lumabas boy, macro. Oh, pasok kayo mid. Bilis. May bird naman kayo eh. Pasok mid. Heal ka lang, di pa napindot kanina. Kikiam nga ni. Wala pang BL yun, Umigo eh. Macro. Tara, galaw na tayo boy. Tara, compress mo. Wala. BL lang kasi, putang ina yun. Kung ano pa binababs eh, no? Tiboro. Wag, takbo. Iwanan nyo na, boy. Iwanan nyo na. Akating kayo nyan, boy. Ayun, no. I-slow kayo ng stig, oh. Okay, macro. Tawid kabila, boy. Tawid kabila. Buling kayo nyan. Malun sa akin, guys, sorry. Tara, macro. Umatay din, eh. Tara, macro. Ayun, no. Ready, 1. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, atras na boy, atras na. Tawang ina kasi gago, di abot boy. Wala ka tayo BL. Labas na ako, boy. Labas mo na. Guys, wag kasi tumambay dyan. Gamit ka SP, kaya hindi ka nakakasabay eh. Wala kang utak eh. Matay ka dyan eh, apakar. 3, 200 pasok. Takina mo, nasa mid yung bata mo, gago. Ayoko na, huwag ka nang paglaruin kasi boy. Tangina mo, sadis ka pa kasi. Gagi, makakasabay din yun. Tara ko. Kahit alam ko kaya gawin niya, BL lang. Ara, boy. Tama na boy. Okay na yan. Tangina, wala tayong magagawa at yan boy. Tara, makaro. Baba. Kanan, ito, ready, 1. Up. Makaro. Likod. Wala, dito lang. Biinas. Tara, makaro, compress. Tara nga tayo. Sa taas tayo. Ayoko dyan. Ano yung napopokosan yung burat. Potang inang yan. Makaro, boy. Dito lang. Saan sila, boy? Nandiyan sila, eh. Oh, nandyan. Ayun, ready, 1. Up. Yun ang papasok. Nabigay kayo nun? Makakaro, pamit tayo. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Okay na, ubos na. Tagal natin ubusin, boy. Kapos yung damage natin, bis. Ito lang, fail tayo. Pasok ka kayo, Elvis. Pasok ka kayo, tas takbo kayo. Okay, wala dyan. Nagka-clashing dito sa gitna. Wala, hindi abot, Maki. Hindi tayo bababa dyan. Diyan mo FPS para mabihin nila. Angat kayo dito, boy, map nyo, ha. Tingin na lang kayo sa map, ha. Ayun na problema, bihin nyo. Ayun, ready. Chain, up. Kanon, kabila, dad. Nandiyan sila nagka-clashing. Hindi, Compress. Ay, miss nyo lahat. Tara, pamit tayo. Ay, list tayo, boy. Pamit tayo. Wala pa. Okay, dito lang. Ayun. Ito lang, kabila. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy. Isa pa. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy. Dito sa dulo. Ready, 1. Kareso na lang ako, best. Pag meron sa akin, namatay si Nix. Wala. Command mo, Maki. Re-revive ako. Sige, habol ako dyan. Dala kayo, silid ko lang. Sabi kayo ni Koes. Hawak kamay kayo dalawa. Tara. Wala, nandito, boy. Baba, Pirador, baba. Reapers, ha. Ready, 1. Reapers to, ha. Up. Nimrod nasa portal, ha. Boy, ha. Huwag na, balik ka. Andiyan, papunta na. Patulak na sa inyo, boy. Tutang na lang kayo. Lock ko. Boy, nabutan sila ng chaos. Tara, madam, dito na tayo, madam. Diputan nyo na lang yan. Diput sa dulo. Naghanap nga ako, eh. Dito sa dulo. Meron doon. Hindi makakaiwas naman, eh. Tara, madam, paportal tayo. Balik tayo, madam.
Papatay pa nga ni... SPSP kayo ni, Kitty, SPSP kayo para di kayo mamatay. Madam, labas ka ng portal. Gamitin niyo yung card niyo. Tapos angat ulit. Okay na, apakar. 3, 2, 1, pasok. Okay na kasi mabagal na kayo loading. Inaantay ko yung command na pasok. Talagang wala talagang utak yung isa. Taga-MT Aba? na sila si Tado. Sige lang, yamin. Angat. Dito lang muna, boy. Wala tayong buff, boy. Nandyan yan, ha. Tara, 3, 2, 1, tara. CS, boy. Tara, makro. Ready, slow. Wala, isa lang to. Ready. Wala. Ready, chain. Up. Makro. Dito. Ready, 1. Up. Makro, angat. Nasa L sila, boy. Nandun yung isa. Makro. Ayun, no. Compress lang. Wala na. Sa baba pala. Makro. Busan nila yun, boy. Busan nila yung likod. Chain up. Okay, dito makro. Ito, ready, 1. Up. Okay, baba. Slow. Up. Makro. Angat. Ito lang. Tara, makro. Kabila tayo, boy. Par tayo. Ito, ready, 1. Up. Ay, slow na yan, ha. Tanga. Makro. Bilis dito. Nandito Birador tsaka Borat. Sino hindi naka-BA? Tara, una kayo. 3, 2, tara, tulak, boy. Tulak. Tulak. Ready, slow. Up. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, isa pa. Ready. Slow. Up. Okay. Makro, boy. Gitna. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Dito, portal, oh. Ready. Chain. Up. Oh, wala na. Likod dito, chain, oh. Atras na, boy. Atras na. Balik na dito, boy. Ang layo, ba? Bibitin yung image natin, bis. Dito. Image tayo dito sa taas. Hindi ako ni Tado. Okay, dito lang. Hindi angat yan, boy. Dito lang, wag nyo atakin. Ayun, babalik ko. Ayun, oh, bihin yan. Ready, chain up. Oh, gago. Wala. Patay ka na, boy. Bakit taka mo mag-run? Dito lang, ha. Tara, par tayo. Portal 3 ito. Tara, par. Una yung di naka-BA, boy. Ready. Slow. Up. Tong, ino mo, isa. Wala. Hindi pa pumapasok, boy. Makro. Nasa L, boy. Tara. Lika dito. Baba. Oh, compress dito sa baba, bes. Okay, compress sa baba, boy. Mix, ah. Hello. Bes, compress. Kitin, layo mo, makro, boy. Kick mo na si Kawais, boy. Nakakainis lang. Wag Check ko na, no? Mapasok naman eh. Hindi naman siya. Sabi sa inyo, eh. May stress lang kayo, eh. Portal. Ready. Slow. Wag. Balik. Kakapasok lang. Kapapasok lang yan. Okay, dito lang muna. Katie rin, nakakainis, eh. Ayun si baby, oh. Wait lang, kikik ko na si Koes para dalawa. Ayun, tara, tulak. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, IC. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Wala na. Baby, nurse ka na lang. Hintay mo lang kami sa nurse. Koes, mag-farm ka na lang, Koes. Oo, tama. Bigay mo yung CD kay baby. Para hindi naman gagastos. Mga karoboy. MH. Tara, baba tayo. Par tayo. Mga karo. Kaliwa. Mga karo. Tama naman, nagpa-debuff ka pa. Ako ba sa akin ba tumutok? Wala yan. Sakto. Angat. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si atras, after chain, boy. Atras. Wala, patay tayo. Gago, laban na pag ganun, pre. You know, kala ko nasa dulo tayo lahat, boy. Kaya natin atrasan. Si baby, utang, na laging late. Baby, ah. Sa rin to, eh. Papati kami di puta, wait lang. Sige. Tara, baby dito. Wala tong ano. Walang bawas dito. Di puta. Ah, ano yun?
Hindi, sige, papayami mo rin, maghanap ng mareresen. Mag-SP, gamitin yung SP card nyo sa labas, ha? Para di kayo namamatay dyan. Apakar. Di siya nagdiputa, patay siya sa Pakar. 3, 2, 1, pasok. Pasok. MS boy, MS. Tara, bante na boy. Bante na. Yan mo yan boy. Hindi ako, na kayo. Okay lang yan, no? Hindi pa ako nakabit. Tara, angat. Sige, mataas Evan nito. Si G-Web play. Makro dito. Dito, tago nyo dito. Soksok nyo dito. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Makro. Babalik tayo, Ara. Dito lang. Ayun, wag. Atras. Atras, naka-BA kayo, boy. Tawid kabila, boy. Ina, advance na nga yung command ko. Natataranta pa sa pupunta po. Uy, MH, punta natin. Tara. Wala, naliligaw eh. Wala eh. Yung isa natin, nasa na? Tara, 3, 2, tara ba? Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, isa pa, ready, atras dyan pa rin. Ina, boy! Sa atin umarap. Boy! Tayo. Ang lalad, boy! Ina, simple ng command, naliligaw kayo. Apakar. Hindi sila akit doon, maliligaw yan. Apakar, dali. 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 6. Sige, dito lang. 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up. Dukaw. Ready, combo. Up. Ready. Atras na, boy. Atras na. Ready, chain. Up. Wag na. Labas na. Labas. Maikli ba? Napakil. Boy, may image na ba tayo, bes? Baka naman. Lapa. Para magalaw. Okay na kay Madam Milda. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Si Madam Milda muna, baby, ha. Nag-up na siya. Nauna siya. Tara, 3, 2, tara, takbo tayo, boy. Takbo tayo. Hindi na makakabol yan, boy. Focus sa BA. Ito, ready, 1. Up. Ready. Angat. Ready. Combo. Up. Para dalawa. Makakaro, dito lang. Dali. Babs nyo lahat, boy. Babs nyo lahat dito. Okay, babs nyo dito. Tara, baba tayo, boy. Tara. Wag. Para tayo. Para makro. Ito, atras. Buka dito. Tara. Makro. Dito mo lang. Gago, promise. Wala. Yaman. Isang one lang yun, tangina ka, huwag ka matakot dun. Okay, dito lang muna. Sabi siya isang one lang yun. Tara, katin natin to. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Ready, 1. Up. Atras, after 1, ha. Atras. Pangatin nyo dito. Ayun, ready. Chain, up. Biyan nyo, bis. Baka naman, boy. Layo tayo. Ay, putang ina talaga. Tara, Jer. Eto, Jer, labas ka, Jer. Labas ka, baba ka, dali. Tara, pamit tayo. Baba tayo. Ready, combo. Ang ina Up. kasi. Tulala kayo, boy. Ready, 1. Up. Boy, yan. Ready. Atras, chain. Up. Tama na ginagawa nyo. Ready, combo. Up. Tayo, boy. Wala na, takbo nyo na yan, boy. Tang ina naman. Hindi na BA yun. O kaya mag-FS. Apakil. Apak mid. Ano, burat, tsaka ano. Apak mid, 3, 2, 1, tara, pasok. Focus na mga ibis. 8, 7, sige lang. Okay, pasok ka. Tara, takbo na lang tayo, boy. Takbo na lang tayo. Hindi. Up! Atras. Ito, ready, 1 up. Yung deck, boy! Labas. Ipit tayo, bis. Negative 60 FM, para. Tayo. Kawawa. Ngirap, boy. Apak mid. Up ba, MH, boy? CD. Sa'yo, baby. Wala. Up sa'yo. Pitik mo yan, ha. 3, 2, 1, tara, pasok. Pitik mo yan. Pag may display yan. Ang ina kasi. Lala. Nagsi-CS rebeat pa kasi gagawin. Makakaroon muna, boy. Angat muna, bis. Huwag nga kasi kayo dyan, boy, at may naghahabol sa atin. Wala, hindi. Dito lang. Makakaroon. Tara, makakaroon. Huwag na kayo mag-pull back dun, boy. May naghahanabol nga sa atin. Paulit-ulit naman kayong sinasabihan ng ano. Burat, tsaka. Hindi, wala.
Ito, katin natin. So, dito lang. Dito lang muna, wala pa tayong MHP. Likod. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Sige, laban nyo boy, isa pa, ready, combo. Up. Magdikit kayo, bis. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Tangin ng talino naman nagreso sa akin. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, dad, laban. IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Kaya yan, dad, patayan. Okay, nakakampi na lang. Ready, chain. Up. Ako, puta. IC boy, IC, isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Sync mouse pag. Chain, up. IC boy, isa pa. Ready. Combo. Burat-bit. Up. Tangin na, lubayan nyo na yan. Meron pang kalaban, Spag. Meron pang kalaban. Stop dance. Wait lang. May kalaban po. Wala na siyang combo, wait lang. Wala na. Hintay, combo lang yan. Combo. Pasok kayo, mate. Pasok. Tawag. Eh, ba't ka nag-image? Ay, Wala yatang kain itong mga kasama natin ngayon. Wala, revive na ako dyan, boy. Pag. Hindi nyo ako. Hindi mo patay nyo. Lag jabis. Alon. Sa labas ako, ah. Tara na. Patay na. Ano ba? Labas nyo, boy. Labas nyo muna. Reset muna tayo, boy. Dito ka. Parang ang lalamya, boy. Papatay mo na ako sa diputa. Andiyan, malapit na ako sa diputa. Ang lalamya ng ano. Apakar. Na kami. Alright. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. Ano kayo? Yun ang bisa atin. Ayun din. Tara, di tara, makro. Ah, labas. Di tayo makatawid. Apak mid. Apak mid. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, mid ka agad, bis. Tara, 3, 2, 1, tara, kaliwa. Kaliwa, taas, boy. Kaliwa, taas. Okay, takbo nyo lang. Makro. Iwas nyo. Hindi pa tayo itabal, boy. Iwas nyo. Malilikuran sila ng chaos. O, di ba mga tanga sila? Ito, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Takbo na, Spag. Takbo na. Wala. Itit kami, boy. Nasa baba kami, boy. Ito ako sa taas. Tayo ko kayo dito. Wala na. Nakabiting kami. Nandyan kayo sa baba, boy. Kaya nga eh. Paano ko tatagos din? Apakar. Gilang, papatay ka sa dipota dyan, boy. Hintayin ka namin. Wala. Gilang. Sa baba, sa taas ako. Kasar na ako. Pumasok na kayo. Tayo ko sa taas. Tara. Tayo. Pasok ka. Dahil gumabol sa atin, boy, oh. Galawan nyo naman, bilisan nyo naman ang galaw. Kahit, putang ina. Wala, lalabas tayo. Wala na mag-MH, boy. Wala ba? Labas na. Wala, nandyan yung Nimrod. Hindi kami makakatawid. Okay, babapatay ako. Alis na yan. Dito lang. SP mo na nga lahat, boy. Ang hirap, ah. Pa-clear R. Apakar. Patayin niyo yung problema, bes, oh. Patayin niyo yung problema, nakaapak, oh. O, diba? 3, 2, 1, tara, pasok ka. Nandyan, ano? Pasok, wala, lumabas, please. Pasok, dali, wala nga. Wala ako image. Ayos. Kanang muna. Pagtuloy yan. Ay, hirap natin, boy. Bagal natin kumilos siya. Nakakara, boy. Matamad ako. Ano? Serverless na ako. Tanginan to. Wait lang. Papatay kayo sa dipota, boy. Napatay nyo na yun. Talabas na. Bahala kayo dyan. Ayusin nyo naman, boy. Puro labas na lang ginagawa natin, hindi na tayo nakagalaw. Pitik nyo kasi agad, Miss Boy. Wag na muna kayo mag-CS base. Pag may umahabol sa atin, natataranta kayo, eh. SP mo na lahat, boy. Isa lang bibitaw pag nasa portal, tatakbo tayo. Apak mid. 3, 2, 1, pasok. O, MS nyo, hindi naman nahabol yan, eh. MS nyo, takbo kanan. Light speed lang dyan, takbo kanan. Hindi naman nahabol yan, eh.
Puta, dali-dali ka, simple-simple nang gagawin nyo. Hindi natin Oh, dito kayo mag-bobs. Mag-bobs muna kayo dito. Oh, sino yung mga hindi nakaball? Chain up? Oh, di ba? Pakikita mo sino mga hindi nakakasunod eh. Oh, tara, par tayo. Sabing huwag kayo magbabab dun pag may miss na light speed lang takbo na kahit yung FS takbo na rin. Ito lang. Tara baba tayo. 3, 2, 1, tara baba. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Ayun po. Sa likod. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Wag na, atras na muna. Atras na muna boy. Angat. Angat. Sige, pitik mo na bes, pitik mo na. Yaman mo na may iwan. Ready, 1 up. Yaman mo na may iwan, madam. Nasa baba pa si baby. Nagdo-double MH kasi kayo, bes. Di kayo nasunod. Nakakaroboy. Diba? Pagdating nakalabas tayo, wala na tayong MH. Dito lang boy, ayun, binabantayan tayo, binalikan tayo. Nahihirapan yung isang FPS. Boy. Dito lang. Sinundan nila. Dito lang ha. Tago nga kayo boy. Tago nga kayo para hindi mga... Pupunta sa portal yan. Nandun yung dalawa eh. Cut natin to ha. Cut natin to ha. 3, 2, 1. Tara ba? Ready, 1. Up. Salin no. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Salin. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ito, hindi mapatay bis. Ready, chain. Up. Angat na muna boy. Angat na muna. Wag na ball. Baby! Oh. Mister nyo ko bis. Nalilikot ang puta. Ang ligalig. Makakro lang boy. Kaklas dito. Ako lang tayo natin kaya may ipit tayo dyan eh. Tara 3, 2, 1, tara baba. Ready, 1. Up. Likod lang ha. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, IC boy ha. IC after chain ha. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Atras na, par boy. Atras na. LS boy, LS kayo dito. Mabigay nga rin ako. Tara, par. Angat, chain up. Asa ka, full. Angat, pamid tayo boy, takbo tayo. Makro. Okay, dito lang. Okay, dito lang. Kalma lang. Wala na iwan ko boy. Ilang, pawalay muna natin. Wala pa, hindi ko mapasok. Kabila nga ba? Kabila. Nakabihi ako eh. Kabila. Makakarababa tayo. 3, 2, 1, tara baba. Burat yan ha. Ayun o, ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Train. Up. IC boy ha. Isa pa. Ready. 1. Wala nang cancel. Patay kayo. Shit. Tayo bis. Kita lahat eh. Nakabihi pala. Nakabihi din pala kayo. Hindi tayo maagalaw dyan bis. Pag nakabihi tayo. Apakail. Apakail. 3, 2, 1, pasok. May siya. Okay, takbo na agad. Sus. Baby, pitik mo na lang. Wala ka ba? Wala ka rin? Meron ka naman pala. Balikan natin. Makulit eh. Ang lap. Makakaroon. Pops mo na kayo, boy. Sino ba yan? Sino kasama, boy? Tara, 3, 2, tara, balik. Balik, nakabihi ako ha. Sige boy, ako Balik. wala. Ready. No, Low. wala, Lumabas. Baba tayo, boy. Baba tayo. Elis dito sa baba. Sa lower lang. Okay. Makakaroon.
Makakara. May MP sa taas, ah. Tara, ready, one. Up. Angat, baba. Makakara. Nabi ka? Ito lang, baba lang, ayun. Kaya. Sige, ako po. Nasa labas pa. Wait lang. Sige, sabi mo lang, pag ako po. Dito lang, boy. Dito lang muna. Wala pa. Nagpipigay sa labas yung mga tang. Ano nga, tayo mga ano eh. Para search mo, no? Pag matatanda mo, May mga rayuman, ano. Tara, angat nga tayo, boy. Angat sa hagdan, ha? Kanang hagdan. Angat sa kanang hagdan, boy. Angat sa kanang hagdan, boy. Ayun o, ayun o. Angat. Tawid tayo, kabila, boy. Tatawid. Kabila. May ipit tayo dyan, boy. 3, 2, tara, kabila. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ganoon. Icy boy. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, takbo muna mga. Atras konti. Ready. 1. Up. Ayan pa boy. Ayan siya. Ready. Combo. SP nyo na Up. ba yun? Tama na. Wala na. Takbo nyo na. May portal dyan sa gilid. May portal dyan sa kaliwa, boy. Napapomba lang ako. May portal dyan sa kaliwa. Awit. Tangina, Maki, wag kang umiwalay sa amin ni Dad, boy. 3 lang talaga tayo nagsising. Tangina ka, doon ka pa bumaba. Apakar, boy. Huli na ako, tanga. Saan ako mababa? Apakar, 3, 2, 1. Oh, tangina mo, namatay ako, base 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa, ready, combo. Up. Okay, nandito ako, boy. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Putang ina mo, double din ako, boy. Okay, yan lang. Tapos ako, sabi. Tangina mo, nag-BA pa ako niya. Nag-BA pa tayo, boy. Tinatad. Labas muna tayo, boy. Labas muna tayo. Tangina mo, tinatad tayo ng BA, boy. Di ba ako maagalaw din, boy? Wala rin ako MS, eh. Hapak mid. 3, 2, tara, pasok. Pasok mid. 8, 7, 6, 5, 4. Distribute naman, boy. 3, 2, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Ayun na Up. boy, palusot na sila boy. Ay, si boy, isa pa. Gilid, pensan nyo. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, isa pa. Wala. Hirap tayo, boy. Wala ka kayong MH, wala rin tagbabobs. Tapakan tayo sa MM farm nito. Tangina. Okay lang yan. Wala tayong magagawa. Dito lang. Apakar. Apakar, up sa'yo, Madam Hilda. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok ka. Tara, takbo. Nagulo ko yung Mitch. Ilang. Ano yan, mates? Sige lang. Angat tayo. Ito lang kayo nasa baba, kita nyo. Okay, tara, babayin natin. Tara, tulak natin. Tara. Tara, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Wala, takbo nyo muna, boy. Takbo nyo na. Yan, makabal. Nakaliban kay Maki. Si Maki na BA. Apakar. Di tayo makabal, boy. Sabay kay bis. Clear. 3, 2, tara, pasok. Tangina, kanya-kanya tayong galaw, eh. Ayun, binibigay na nga tayo sa portal, oh. Taas ako, ha. Tara, ganda na, boy. Asaan nyo, guys? Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, isa pa. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Makro ko, boy. Ready, chain. Atras na. Angat na kagad sa taas, boy. Tangina, nakabihin na naman tayo, mga. Hirap tayo. Nare-resto pa yung ALS. Bye. Okay.
patay mo na to. Makro boy, tara baba tayo, chain. Up. Oh, tara, ready 1. Up. Atras. Takbo nyo na boy, patay na ako, bis. Patay na kayo, Ta- boy. Mga atras na Takbo nyo na. Labas na ako, boy. Ang spag. Patay na yung may iba eh. Nabuhay pa yun dun. Patuloy tayo lahat. Lagi. Nareso, pre. Kaya sa kayo? Wala. Labas Tayo na. mag-agaw. Wait lang, Madam Hilda. Asa labas na kayo? Pakila. Emis agad ah. Emis agad 3, 2, 1, tara pasok. Okay, emis agad. Takbo na. Takbo na. Yaman. Porta ka naman yan. Okay, dito lang sa taas. Sa taas lang. Wala, content lang eh. Pinag-iwan. Ito already 1 up. Ready. Oh, diba? Bobo. Oo, mura ka. Hindi ka nang makasabay. Content. Miss ka, baby. Nagalaw. May iwan tayo. Ayun, no. Tayo nag-aabulan. Eh. Ginagabal sa boy. Tara, baba tayo dito, boy. Dikit. 1 up. Ready, chain. Up. Makro. Pamid. Mid. Wala dyan. Sar. Bilan, dito. Dito muna, boy. Mainig muna lahat, please. Dito muna. Elis na kayo. May kanyang galaw tayo eh. Tara, 3, 2, 1, tara galaw. Diretso portal ah. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, linis boy. IC ah. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy. Isa pa, ready, 1. Combo. Up. Likod, ready, chain. Up. Dito spag. Wala na. Labas na tayo, boy. Ang layo mo, bis. Wala nang makasin, boy. Pag namatay yung dalawa. Hirap tayo. Apak. SP tayo ah. SP ah. 3 to SP ah. Apakar. Ito naman, makikinig na lang kayo, boy. Advance yung salita ko. Uking ina. Tara, apakar boy. 3, 2, 1, pasok. Kaya ka boy, tangay na. Delay tayo sa inyo boy. Advance yung sinasabi ko mga karoboy. Kanan. Tangay na yan. Makikinig na lang kayo boy. Di nyo pa magawa. Mga karoboy, dito lang. Ayun o. Tara mga karo. Ready, 1. Up. Ready, okay. Up. Bihin mo ko, tanga, nakabihin na ako, bobo. Tara mga karo. Kailangan kayo likod. Putong ina, hindi ko nakita. Content din tayo, gago. Apakar. Dahil kasi ano, hindi rin sila makasabay. May dahil nang ako makabuli sa atin, boy. Di pa sila makasabay sa sinasabi ko. Apak mid. 3, 2, 1, pasok. Advance na kayo sinasabi ko, boy ba? Sinasabi ko na muna yung gagawin nyo, boy. No, ready, chain. Up. Okay, kahit walang buff. So, angat na muna, boy. Maipit na tayo, boy. Angat na. Tara, par tayo. Ano, gala ng mga FPS nila, oh. Sa atin lang nakapokus. Tara, baba. Ito, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. Dito lang ha, chain. Up. Dito lang, ready, 1. Up. Ay, si boy, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, laban nyo, boy. Isa pa, ready, combo. Up. Sa gitna, boy. Magtabi kayo, boy. Huwag kayong freestyle base. Ready, chain. Up. Kaya nyo busin yan, eh. Okay. Oh, dito, revive na ako. Revive na ako. Diyan pa kayo, dad. Labas kami. Sige, labas kayo.
Laboy, papasok na. Hintayin ka namin. Bakit ang patch ngayon? Bilang. Nang kayo boy. Hindi na... Order. Ito ako sa next bay. Nantay ka. Apakar. Apak mid. Apakar. Apakar. Sasabay ko muna dito isang beses. Liligaw muna natin. Apak lang ha. 3, 2, 1. Tara. Pasok. Pasok. Emit agad ha. Emit agad boy. Una tayo. Emit agad. Una tayo. Makro. Kanan muna. Ready, one up? PA ka? Hindi mo binilangan niya. Dito lang. Bayin yan yung ICX. Dahil kasing naiwan boy. Ano, chain up. Problema oh. Obo. Makro. Baba tayo boy. Kaliwa. Wala, sa L tayo boy. Wala nga, dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Angat, no? Ready? 1, up. Okay. Makro. Dito. Harap na to, ha. Sige, palag natin. Makro, tara. Ito, ready. Makro, skating. Kaliwa, ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, sync nyo boy. IC. Isa pa, ready, 1, up. Ready, combo. Up. Oh, makro na. Baba tayo, boy. Baba na yan, boy. Baba na yan. Andiyan na yung chaos, oh. Baba. Ready, chain up. Tama, makro. Ito lang, LSK boy. Sa kabila yata eh. Nasa. Uy. Tara, makro. Makro ka boy. Sunod lang sa makro ka. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Okay, konti ito ah. Ready. Chain. Up. IC boy. Oh, tempi lang na ba tayo doon? Umarap Okay, takbo na ako boy. Wala akong BA. Wag ako! Putang ina mo, Anton. Galit na galit ka, Pakil. Tanginan nga una sa ilang reverse to. 3, 2, 1, pasok. MH. Meron, wala. Baby, meron ka, meron ka, wala. Ay, Gusto tayo ng araw dyan. Bahala kayo. Makro, angat lang. Bago city pala yung sinadrop ko. Okay, dito lang. Tara, pamit tayo. Pamit. Makro. Para tayo. Okay, sundan niya lang yung makro boy. Lumilingon-lingon kasi ako kung nasan eh. Ito, ready chain. Up. Makro lang. Maipit kayo boy. Wait lang, maipit kayo dyan. Tara, 3, 2, tara baba. Sabit kasi na yung murad. Ay, chaos eh. Ayun o, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Natay na pala siya. Slow, no? Wala. Hindi umabot. Hindi nabitaw. dito ako. Bitaw ako. Hindi ako nakabitaw. Sabi nga ako. Nagkas lang. Apakail. 3, 2, 1, pasok. Wait, boy. Mix na lang boy. Sige. Sige lang, yaman na. Okay lang yan. BA nyo na yan. Kasi nahabol na tayo. Okay na yan. Ayun, already chain. Up. Patay kayong dalawa, bobo. Content yarn. Karawa. Kami na boy yakin. Sa part
kayo mga tanga. So, ready. 1. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Wala na. Balik na pinanggalingan, boy. Si baby, may sariling kalaro eh. Boy, Takbo na tayo, boy. Pasok, ready. 1. Up. Ayun, ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Dapat dinalasin natin dapat sa masikip tayo, best pagpapalag tayo dyan, boy. Kasi naka-BA na tayo yung iba eh. Masigip maluwag ba to? Gagi. Dito dapat to. Sa fence, pakliban sana yung mga habol dun, boy. Para yung unang makikliban na lang yung mga sumusunod sa kanila. Apak mid. 3, 2, 1, pasok. Obihin nyo kami. Tama, dito lang, alam mo nang gagalaw ah. Pero nag-iipa rin ako. Takbo bay, ano? Kaliwa bay, kaliwa. Kaliwa. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Gilid lang boy, ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Kaya dapat combo. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Kaya, nabot yan boy. Ready, combo. Up. Ready, 1. Ready, chain. Up. Gago, sa inyo na nakarap. Takbo, ready, 1. Ready, combo. SP na. Gago, marap na sa inyo, boy. Ispag, sali mo, tara. Wait lang. Revive ako eh. Apakarap. Na MMR ko, 190, 30. 3, 2, 1, pasok. Tayo na pag-penimar ng maayos, boy. Di nga tayo naagalaw ng maayos eh. Boy. So, ready, slow, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Wala na. Ando pa si Spag sa gitna. Ay, what? Sige, takbo mo lang ba na, boy? Command mo muna, boy. Ihilang ako. Wait lang. Wait lang ha. Silipin ko lang ha. Pasok kayo R. Pag-gaming R. Pasok. Pasok R. Pag-gaming. Ayaw mo. Hindi na kasi pasok, hindi sabay-sabay. Seryoso kayo? Labas na. Tangay na ngayon. Apakar. 3. SP kayo. Ay puta, ba't yung pumasok? Labas. Pasok R. Dali, Emin, takbo na. Puta, balik. Puta, combo, up. Pangit lang nga natin. Puta, kinang yun. Tara mid, habak mid. 3. Mid. Pasok. Dito lang ha. Ay, boy. Combo. Up. Sige, dito lang. 1. Up. Lumabas kayo, boy. Tara, dad. Labas na. Ayaw. Sakay. Apakil. Apakil. 3, 2, 1, tara tapusin na natin, boy. Kotang ina, labas ko pa, malas. Command mo, Maki. Ay, labas ko. Takbo, kaliwa. Ay, labas ko, gago. Kaliwa lang, ready. 1. Tara, pakit. Ready, combo. Nawala, gago. Ano, labas. 1. Akit na. Patay na. Tara, Kitty, ready, combo. Up.
Akit ulit, Kitty. Bye pa kayo dyan. Oo. Yun lang. Kaliwa. Wait lang. Okay. Kaliwa kami. Tara, Kitty, dito ka lang. Lang ah. Andiyan kayo. Oo, kaliwa ka. May epes. Wala kayo epes daw. Wala. Left. Left portal. Oo. Left. Pakit. Tapos left. Punta kayo pa mid boy. Punta kayo pa mid. Dapak mid. Naka mid. Tara. 3, 2, 1, pasok. Emit agad ah. Emit agad. Tangin, ang dami na ng epes to. Baby, talagang maiiwan ka na lang talaga. Wala talaga maraming unahabol base. Ready, 1. Up. Ayun na, ready ko. Ready combo. Up. Up. Ready 1. Up. Huwag mo ko i-res, oh. Ready combo. Up. Ready. Change. Up. Binto. Ano lang? Ano mo ka man, namatay ako boy. Tangin na, epal si Jude eh. Ay, libang ka dyan boy. Wala. Namatay ka? Dito pa rin ako, boy. Okay, apak mid. Tara, Nixie, sabay-sabay. Ano ko, kampo ko. Wala. Apak mid. Dito lang ako. Apak lang ha. Okay, 3, 2, 1, pasok. Okay, babagalan ko na nga boy. Talagang wala eh. O, talaga ka nakat sa kanan. Angat, putang ina mo, may chaos. Sige, takbo lang. Hindi tayo itabol dyan boy. Hindi naman kayo hahabol. Yung mga nagdalawang buff sa portal, aabutin talaga niyan boy. Dito lang, makaro lang. Diba? Sabay na. Saba kayo. Ayan, tara, ready, chain. May map ka boy. Chain. Yung mga nagdadalawang buff sa portal boy, aabutin. Lang, remix tayo dito. Tara, makaro. Pabalik, par. Nagtatanga na yung karakter. Dito lang ah. Kabilang side nga boy. Kabilang side nga tayo. Ayun o. Ready. 1. Baba. Ready 1. Up. Inahabol yan sila. Ready. Combo. Up. Angat. Ready. Chain. Up. Ibis na. Alat ah. Ang galang laro natin ngayon. Apak mid. Okay. Apak mid. Dali. 3, 2, 1. Pasok. Damage. Kaliwa. So, may CS rebit ka agad doon sa MS lang muna, bis. Ang hirap ba nun intindihin? MS lang muna gagawin nyo. Ayun, already 1. Up. Ready. Up. Chain. Up. Ising, oh. Ready. Combo. Up. Ready. Low. Angat. Tabi kasi ako, boy. Angat. Tayo yung nahabol, boy, oh. Kung nyo napapansin, boy. Kumanid lang talaga kayo. Wala, minto. Ito. Okay, dito lang. Ready. Combo. Up. Tagulo, ah. Tanginan, kunat. Wala kang FS, gago. Ulit yan, nagawa ko, hindi na ako pinapansin ni Tarapoy. Tanginan, pansinin natin. Ulit eh. Sama portal. Wala. Makakaraw, pamitay. Pamitay, boy. Ito, ready. 1. Up. Atras after 1 ah. Atras after 1 boy. Atras. Balik boy. Atras. Ito lang sa taas. Taas lang. Yo pa ako. Sayang. Tara 3, 2, atara pa portal mid. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ay si boy. After chain. Sa pa. Ready 1. Gago. Patay kayo bis. Tatakbo tayo. Kita. May portal dito. Wala talaga, boy. Di naman nawawala ng BA. Ang daming mababol sa ating FS. Gago. Actually, may ibang guild eh. Ibang guild to. Tatlong Apakar. Dali. 3, 2, 1, tara pasok.
Wala, hindi rin kasi makakasunod kahit iligaw ko, boy. Sige, Mitch, takbo na. Kahit iligaw ko, boy. Advance yung sinasabi ko kasi, Mitch, hindi nag-SP yung iba, pumapasok pa. Napasama yung pagpo-post mo, boy. Gago, ikaw mahilig mag-post, tanga. Bobo ka ba? Ito lang. Ayun na, ready chain. Up. Bobo, abot yan, boy. Tanga ka ba, boy? Makinig kayo, boy. Tulog kayo, boy. Baby, patay daw to. Nakakarabay, ba't sinong baby na nandun? Press na yun, baba. Tara, 3. Wala tayo, Mitch. MH, sa baby. Nag-aabangan kasi kayo. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Wala. Kanan. Ready, chain. Up. Ready, ito, slow. Up. Kasama niyo. Makro. Dito yan, boy. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Likod. Makro. Ready, chain. Up. Wala na. Tara, dad. Pag-umabol. Tara. Ready. Tara. Kanyang gagi. Oh, Patay na. Tara. Yan. Wag. Ginatak ko lang, boy. Tara, madipota na tayo dito. Madipota tayo dito. Hintayin niya kami dyan. Papapatay na kami. Hindi po. Pagkatay nga iba. Gago. Gago. Tumama, bis. Ay, malat. Tulong. Yan. Ayaw tumama ng mga walang ya. Okay, apak. Okay lang yan. Talaga may araw na maalat. Crash na lang kaya natin, Reapers. Tara. Pakil. Sige, makikinig ako sa'yo, boy. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, habol. 3, 2, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Bababayan ha, makaro ka lang ha, chain. Up. Bababayan, sa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, laban nyo lang. Laban nyo lang. Sige, revive mo na lahat. Laro na lang natin muna. Mahalat ngayon. Okay, laro na lang natin. Apakil. Tara, 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up. Kapot yan, boy. Ready, take. Angat. Tangina mo, Gio. O, dito lang. Bababa na, boy. Bababa. Chain up. Ito, yung arrow yun, tanga, ready, 1 up. Ito pa yung QX, Ready. Slow, up. O, tangina mo. Dami na nilang FS, boy. Ito. Kaliwa muna tayo, boy. Kaliwa muna. Pwesto lang. Huwag nyo lang silipin. Dito lang. Huwag kayo magpakata kay Nixie. Doon discard yun siya. Ayan mo siya. Atrapar tayo, boy. Barat to, naka-BA ba kayo? Oo, Hindi ako. sa tingin mo. Tara, ready, DOD. Ready, DOD. Tara, dive, DOD. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, atras, boy. Ice boy. Isa pa, ready. Combo. Up. Ready na, boy. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ice Maki. Isa pa, ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ino mo, labas. Di tayo nakabihin tayo, eh. Wala na. Nice din. Okay lang yun. Wala na kayo dyan, boy.